Tom McConey and Malia Cleanish. Payman show gach le lá chun cup an cafe nó chun siúla all. Even Monacho. Tá glór dí trééis ahrú ó gáhí a cuaig de nar tháinig mé seachaí an fanil agus an bblin seo. Tá glór duna colní trééis teachta arás. Bhí thart ar trochadó chalíní agan an bblin seo agus I gáhí a cuaig de nar bhí mar ag immert aine corcaí bhíann le daine ag léach an lá ribh chun rá an bhfuil sim agat an clé imecht mór Caimid 10 pointe ag faoéir, so bhí sin lá I fás gach tá sé trééis athirtha go thomláin an bblin seo. Ashing McCarthy! Oh, Ashing McCarthy! Brisha Creek hinted and be done tarnavely in Assi Caleb. Oh, near Heilemir an blin catcha, Teresh an Clare, bhí sé an Jacker of explain of go mai an mua seo ag teacht go leor. Bhí sé sin bringload chun an éar le rá. Tá tú ag seasa perchan croci explain of like níl mid riamh chun an Clare ceanna seo a bhuacant. Teresh an Clare sin bhíarm sais féin bheasú nu a dhéanamh. Ó gábhíle sa seacht ag nuair bhí mé sé blin, you know, chuir mé suas thart ar like 10 ó 12 kg sa bhlín sin. Dahraigh sé sin an slí a dimmer mé an Clare, you know. Chun níor na rá gábhíle sa seacht ag go dtí gábhíle sa 9 coolla mé. Sais rá tééis I gach le Clare fin mac sin, you know, go hortha ó banisteir ar an taobhlín and rudí mar sin de frí an blin cachi, you know, bhí for mé gléach go ceann an banisteoirí go greibh brón ar trééis ceann na cluichí faoin na rudí dúirt sé an lá ina ribh sin. Ní déon tú dearmid ar na rudí sin, fan na rudí sin leat. Cúpla ócáid bhí mháim in aice le ban ag rágra mé ro réir chun bheith immert Peil Gaelach agus rudí mar sin. Tá amach sin caiilte go níos ach bhí tá go leor rudí ahar go pásanta agus faoin fuirin cumá. Táid th neiste chluthe canis agus iad a tuairt aig ar an náid ar na cósan béldar seo có sin iad an iarmhí gan dát. Na céad cúpla nóid an Clare sais meas go suas mo intín. Ceann san trasna peachas sus ceann se lábhórtas an angach ag am a cartan. Nuair fuair siad in na cúil like bhí sais smíanamh like an bhfuil sé seo controlú a rís. Tá sé gháil dinta go maithe Jones! An tríú báid de fachta an iarmhí. Nuair cúig sé ar síos le glún le ní réis gom cé go donna is a bhí sé. Bhí sé ag cuioineach bhí mit sais a ggóir ag bhí sé go rágraibh sí an imreoir ach bhí sé ag seaasa suas agus níor sí ach ag seaasa bheith cosháin ag rágraibh sí an Clare imreoir. Well sinní Sarah Wall agus idir fuair Vikki fechan consmar háce. Nuair cúig seas an fork bhí fergar mar an céad láh ach cumála sin bhí mé cóbrónachtaí, you know, scrisi ACL agus san idir bhíonn cumála sin agus bhí is gom an obair a chuirsí seach chun a bheith arás ar an éireann. Brisha Creek son cinnte do Sarah Wall. Bhí sé anheachar í eáil ag fágal an porc. Níor formé líor trééis a cúig turchas an park. Bhí fearg an downer. So massam gur dimmer sé sin port an cool. Vikki Wall, Isha! Cade mar poide! Han Cream Chamartas Idirmheánach na Héireann buaite ag an bhí den chéad uair riamh. Fado Idirmheánach, you know, bhí me sé an taobhlín le séir trééis an chuirt a bhuia all. Bhí mo bháim agrálum go thug sé sin dit onas go maiid tú an clór le séir ag an Fado Idirmheánach ach bhí sé Harvínta, you know, bhí sin an bringloid nuair imíonn tú Peil Gaelach le chun dé, you know, chun clé ceannas na Héireann a bhuachan te porc an croci. To win this award, it's definitely special. It's been voted by the players.
I definitely was surprised. I suppose would have had a few conversations on the pitch this year. It's an unbelievable honour, to be honest. I'm absolutely chuffed and delighted to have been given the award.